الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, оцу Делах кхера ма-веззара Делах кхералаш, шу дала а ма лойла бусулба долуш бен». Веза-сийлахь лекхина волчу Дала уггар диканиг хаза а хезаш, уггар нийсачунна тӀаьхьа доцучарах дойла вай. Ӏумар ибн аль-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, волчу заман чохь цхьа стаг хастийна хилла Ӏумаран гергахь. Дика стаг ву хӀара, бакъ стаг ву хӀара, тешаме стаг ву хӀара аьлла, цхьаъ хастийна хилла Ӏумаран гергахь. Ткъа Ӏумар ибн аль-Хаттабас элира боху и хесточуьнга: «هل أنت جاره الأدنى تعرف مساءه وصباحه؟» И ахь хестош волу и стаг хьуна юххера лулахо ву хьан иза? Цуьнан чувалар, аравалар хууш, цуьнан Ӏуьйренаш, суьйренаш йовзуш, хьуна юххера лулахо вуй иза аьлла. قال: لا, вац, элира боху вукхо. هل أنت عاملته في الدرهم والدنانير اللذين تمتحن بهما أمانات الناس؟ Деши, дети цуьнца лелийна ахь, харц верг, бакъ верг, ямарт верг, воцург гучувоккхуш хила долу и деши, дети лелийна ахь цуьнца, элира боху. Ца лелийна ша, элира боху. فهل أنت رافقته في السفر الذي ينكشف فيه أخلاق الناس؟ Адам шен ма-дарра гӀиллакхций гучувоккхуш хила волу, цуьнца некъ бина ахь, цхьанхьа вахана веана хьо, беха некъ бича, стагга хьуна арахь дуьхьал кхетта волу стаг амма иза муха вац хуур дац, амма де, буьйса доккхуш цхьанхьа вахча, и стаг ша ма-варра гучу ма волий, цуьнан гӀиллакх гучудолу. Иштта и гӀиллакх стеган гучудоккхуш барамехь цуьнца некъ бина ахь, элира боху Ӏумар ибн аль-Хаттабас. قال: لا, ца бина ша аьлча, فلست تعرفه, тӀаккха хьуна и стаг вовзаш вац хьуна, аьлла-кх Ӏумар ибн аль-Хаттабас. Оцунна и мах хадо ду, гӀийла таллам бу ахь бинарг, хьуна и стаг вовзаш вац хьуна, аьлла-кх Ӏумар ибн аль-Хаттабас. ТӀаккха кхечу риваятехь дуьйцу: لعلك رأيته في المسجد يركع ويسجد, маьждигехь ламазаш деш гина хир ву хьуна иза аьлла, и элира боху Ӏумар ибн аль-Хаттабас. Оцу дийцаро вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ламаз дар барам лахбоккхуш дуьйцуш дац вай иза, ламаз деш хила везаш ву бусулба стаг. Нагахь санна хьо ламаз деш вацахь, хьо мел чӀогӀа дика стаг хиларх, хьо мел чӀогӀа кӀеда-мерза стаг валарх, комаьрша стаг хиларх, хьо хӀуъа лелош валахь, нагахь санна хьо ламаз деш вацахь, и цхьа а хӀума хьан хьоьгара къобалдийр долуш дац. Ва амма оцу дийцаро вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и ялсамане яккхархьама, оцу ламазций цхьаьна кхин хӀуманаш ду-кх вайгахь хила дезаш. Кхин дуккха гӀиллакхаш ду-кх вайгахь хила дезаш, оцу ламаз дарций цхьаьна вай лардан дезаш гӀиллакхаш ду. Уьш хӀун ду хьуна аьлча, оьздангалла, собаре хилар, тӀаккха хӀума тардолуьйтуш хилар, комаьрша хилар, иза дикалла, и шадерриге хаза гӀиллакхаш, дика гӀиллакхаш хила дезаш ду-кх хьоьца оцу ламаз лардарций цхьаьна. Ткъа и хаза гӀиллакхаш, хьо собаре хилар, хьо комаьрша хилар, хьо дог кӀеда хилар, хьо хӀума тардолуьйтуш хилар, хьо забаре хилар, и шадерриге и гӀиллакхаш ша ма-дарра гучудолуш долу меттиг, иза и стаг шен чохь волчу хенахь гучудолуш ду-кх и гӀиллакхаш. Арахь амма стаг чӀогӀа дика а хуьлу, тӀаккха хӀума тардолуьйтуш хуьлу, кхидерг хуьлу, амма шен чу кхаьччу хенахь, ша къайлавала везаш болу нах дӀабевллачул тӀаьхьа шен доьзал хьалха, нагахь санна и стаг собаре вацахь, цхьа жиммал ца тарделла долу хӀуманна и оьгӀазе валахь, чохь болчарна дов деш, дойне вуьйлуш, нагахь санна и стаг иштта валахь, я арахь волчехь, накъана юкъахь волчехь ламаз до цо, суннаташ лардо цо, тасбихь доккху цо, амма шен чохь волчу хенахь, шен ма-товв вижина Ӏуьллу иза, къуно делкъа ламаз малхбуза хан тӀехӀуттучу хенахь ламаз до цо, малхбуза хан маьркӀажа тӀехӀуттучу хенахь до цо и ламаз, тасбихь ца доккху цо, паргӀат лела и шен чохь, нагахь санна иштта и гӀуллакх далахь, иза нийсачу новкъа тӀехь ца хилар билгало ю иза. Цо шена тӀехь мелла болх бан безаш хилар билгало ю иза. ХӀунда аьлча оцу чохь болу и хьан доьзал хьуна гергахь уггар гӀийла хьал ду цаьргахь дерг. ХӀунда аьлча хьо оьгӀазвахана волчохь хьайн ма-тов оьгӀазло царна тӀеяссо йиш йолуш ву хьо, хьуна дуьхьал хӀумма дало йиш йолуш бац уьш. Хьан доллу гӀиллакх ша ма-дарра гучудоккхуш йолу меттиг хьайн чохь, хьайн хӀусамехь хьо волчу хенахь ю-кх. Цундела оцу чохь нагахь санна хьо дика хуьлуш валахь, хаалахь, хьо дика стаг ву хьуна, хьо собаре ву хьуна, хьо комаьрша ву хьуна, хьоьгахь оьздангалла ю хьуна, ша дерриге а гӀиллакхаш хьоьгахь долуш ду хьуна нагахь санна, хьо чохь а, оцу арахь нахаца хьо ма-хиллара нагахь санна хилалуш валахь. Вацахь а, тӀаккха дуккха а вай болх бан безаш меттиг хуьлу-кх вайна, суна ма-хеттара дика стаг вац со-м, тӀаккха-м аса дика болх бан беза аьлла, мелла а шена тӀехь къахьега дезаш нисло-кх вай. Вайна Дала Къуръан чохь ма-аллара, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Суратул Ахьзаб чохь: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا, аьлла-кх, صدق الله العظيم. Делах а тешаш, Делан дикане сатуьйсуш волуш, кханалерчу къематдийнахь шех къинхетам хиларе сатуьйсуш волчунна Делан элчанехь хаза хилла долу масал хилла шуна, боху Дала сийлахь долу Къуръан чохь. Ткъа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, олуш хилла-кх цо: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Шух уггаре гӀоле верг, шух уггаре Далла гергахь веза верг, шен чохь болчаьрца, шен вешин-йишица, шен гонах болчаьрца, шен гергара болчаьрца дика верг ву шуна уггаре гӀоле верг, аьлла цо, وأنا خيركم لأهلي, шуна юкъахь уггаре дика ша ву шуна, аьлла-кх элчано, صلى الله عليه وسلم. Цуьнан дахаран масале вай хьаьжча, я АллахӀ Дела, Дала ма-виццара, ва ву-кх и цхьа а шеко йоцуш, وإنك لعلى خلق عظيم, ма сийлахьчу доккхачу гӀиллакхехь ву хьо, хазачу гӀиллакхехь ву хьо аьлла, Дала ма-хаставара хила хилла-кх Делан элча, صلى الله عليه وسلم. Цхьана дийнахь элча, Делан салам хуьлда цунна, шен асхьабашций чохь волуш, царна хьалха шун диллина, уьш хӀума юуш болуш, шолгӀа масийтта зуда хилла-кх элчанна, صلى الله عليه وسلم, оцу шолгӀачу кхечу эмгаро хӀокху чу цхьа шун тӀехь яа еара боху цо чу. ТӀаккха и яа моьхьаш цхьаъ чу ваийтина-кх цо. И яа моьхьаш чу веача, бухахь йолу зудчо оцунна карара и шун охьа а тухуш, и доха а дина этара боху иза. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вела а къежна, и охьа а таьӀна, хьалахьийна уьш юханехьа чу ехкина, шу нана эмгаралла сов яьлла шу ненан. غارت أمكم аьлла-кх цо, غارت бохург эмгаралла сов яьлла шу ненан аьлла цо. Нана ю иза, хӀунда аьлча элчан хӀусамнаной вай наной лоруш бу уьш, шайн ненера цхьа гӀалат даьлча и тардолуьйтур дара-кх вай. И санна, шу нана мелла а эмгаралла сов даьлла ю шуна аьлла, вела а велла, яа аьлла элира боху элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и боьха болу кад хӀокху чохь а битина, и бохийначунна Ӏада а битина, оцуьнгара цӀена кад хьа а эцна дӀабалийтар боху цо. И ша дерриге дов дӀадаьлла-кх. Кхин къовсам а ца хилла, лата а ца летта, хӀумма а ца хилла. Таханлерчу дийнахь вайна гергахь иштта болх хилча, WhatsApp-ш вай совцар яцара, къаьхьа де хилла бохуш дуьйцуш дӀасакхуьйсуш хир дара-кх вай. Амма элча, صلى الله عليه وآله وسلم, собаре хилла иза, къинхетаме хилла иза, хӀума тардолуьйтуш хилла цо. И деша массуза доьша цецвоккхуш долу хьадис а, и Анас ибн Маликс олуш долу, аьлла долу дош ду-кх, чӀогӀа тамашийна болх бу-кх иза. Оцу Анас бин Маликс, رضي الله عنه, элчан сахьаби ву иза: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين. 10 шарахь элчан чу хӀоьттина, элчан жимахалла лелийра ша. 10 шо кӀезиг хан яц. Мел чӀогӀа хьо дика стаг ву ахь моттийта гӀиртичи, гучу ма волий стаг, цхьана кӀирнах, шина кӀирнах, баттахь гучувер ма вай иза. 10 шарахь элчан, صلى الله عليه وسلم, чу хӀоьттина, цунна жимахалла деш, цунна гӀуллакх деш лелара ша. فما قال لي أف قط, цкъа а оффай ца элара цо шега аьлла. Цкъа а оффай ца элара элчано шега, صلى الله عليه وسلم. وما قال لشيء لم أفعله, ша цхьа дина долу хӀума хӀара хӀунда динера ахь ца элара цо. Ша ца дина долу хӀума хӀара хӀунда ца динера аьлла, иштта барт ца элара цо шега боху. ТӀаккха вай ойла йича, ванах, элча, صلى الله عليه وسلم, адам кхиадарехь, уггаре чӀогӀа адам кхиош волу стаг хилла элча, صلى الله عليه وسلم. Оцу 10 шар чохь хьайн луъург де аьлла дӀахецна хилла те цо иза? Хуьлийла ма дац, жима бер яра, гӀалатло яра, хӀуъу дер ду, хӀумма а ца олуш, хьайн луъург де аьлла дӀахецна ца хилла и элчано, صلى الله عليه وسلم. Ва амма цуьнгара цхьа ледарло яьлча, цунна юьхь тӀера кховр ца доккхуш, бехк ца боккхуш, Ӏоттар а ца еш, хаза аьлла хилла хир ду-кх цо, гайтина хилла хир ду-кх цо, нисвина хилла ву-кх цо иза, амма ахь хӀара нийса ца дина, хӀара ма делахь олуш, иштта ца хилла-кх вай элча, صلى الله عليه وسلم. Цундела вайна чӀогӀа оьшуш ду-кх элчан гӀиллакхехь нисдалар, صلى الله عليه وسلم. Дала ма-аллара: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Делан элчан дахарехь хаза хилла долу масал хилла шуна. Цундела Вай дика нах ду, оьзда нах ду, хаза нах ду. Делахь а вай чохь долчу хенахь, хьо чохь нагахь санна нахаца арахь кӀеда-мерза а волуш, гӀиллакхе а волуш, самукъане а волуш, комаьрша а волуш, амма хьайн чу кхаьччу хенахь оцу чохь болчарна тӀехь таӀзар хьо латтош валахь а, хаалахь, хьо башха дика стаг вац хьуна, хьуна дика хӀума хӀоттахь. Мелла а элчан гӀиллакхе нисдала гӀерта дезаш ду вай, веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хаза а хезаш, уггар нийсачун тӀаьхьа совцучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.